5th Monu ST constituency tei 6 Monu Solengta constituency no, kainwi constituency no tini bwskangni chongbarini bagwi committee khai rijak kha. Longtrai Valley ni bisingo khopjaknai Monu Kokborok Library o aro kwtal observer wngwi manjak phaikha Rajeshwar Debbarma tei o committee khaima jagao phai manjak phaikha Abhijit Tripura, Block President tei MDC Hongso Kumar Tripura, Holio Chakma no khobwi Niren Tripura songrok. Teibo sai khwna rwkha observer bwskangni chongbarini salo o committee khajaknairok kaham kwrwng khaino samung naikolwi khainai hinwi bo sai khwna rwkha. Protekti committee khaijakmani bisingtwi 15 jonano naharwino o committee khaijakmani mangpili kwsai phaikha tini. Tini bobo constituency no naharwi je bwskang election ni committee swnamjak kha, borok bwswkno naharwi committee swnamjak? 5th ST Samono ADC constituency, 6th UR Monu Solengta ADC constituency ni observer hisabe tini 15 members consisting 16 member, 15 members abo twinai chwng oro management committee khlaikha village, ADC constituency no base khlainai. Tini oro Kokborok Library Hall o TTAADC Monu o. Oro manjakha chini borom gwnang MDC Samono Hongso Kumar Tripura. Ar Koromsora Bidhan Sabha Kendra ni oroni block Monu Solengta ni Abhijit Tripura no khobwinai chini Jagadish Debbarma tai YTF, TWF president rok, all wings full fledged duita ADC constituency no twino tini oro first meeting chwng oro khlaikha. Observer appointment khaijakmani yagulo. Ar next meeting wngnai shortly, dape dape separately wngnai, aphuru khe kaisa Monu constituency ni wngnai, kaisa khe Monu Solengta constituency ni wngnai, kaisa khe Samono ADC constituency ni wngnai. Two separate ADC constituency ni abo next meeting ni simi separately abo report rok tai chwng party strengthen khainani beparo entire chini o ADC constituency no bahai khe strengthen khainai abono point of view twini chwng bwskango chwng teisa meeting wngnai next phase. Sir, bwswk jora kaham kwrwng khaiwi je committee khajaknai rok samung khainai hinwi? Chwng to confident o, joto active borok, jotono puro active. Party ni joto Trinamool stor ba grassroot level ni borok joto active leaders rok tini oro participate khlaikha, especially village committee chairman tai booth level committee ni borok rok tini oro attend khlaikha. Apart from nini mother booth Tipra Motha ni block committee ni functionaries tai TWF functionaries, YTF functionaries jotono oro tini full fledged leaders to ADC constituency ni leaders rok oro assemble wngkha tini ni meeting.